היינט באצייכנט מען איבערן לאנד הונדערט טעג זינטן אטאק פון חאמאס, אין וועלכן עס זענען פארכאפט געווארן קיין עזה הונדערטער אומשולדיגע בירגער, צווישן זיי קינדער און עלטערע מענטשן. 136 פון זיי זענען נאכאלץ געפאנגען אין עזה אין שוידערליכע באדינגונגען, און כאטש די שרעקליכע מלחמה ציט זיך שוין העכער דריי חדשים, בלייבן אלץ זייערע נאענטע אן קיין ברעקל נייעס פון זיי. אין פארשיידענע שטעט זענען ארגאניזירט געווארן פארזאמלונגען, פראטעסטן, פאנעלן און אנדערע געשעענישן, צו פאדערן פון דער רעגירונג זי זאל טאן אל דאס מעגליכע צוריקצוברענגען בשלום די פארבליבענע פארכאפטע. דא אין תל אביב האלט מען א 24 שעה'יגע אונטערנעמונג מיט רעדעס, אויסשטעלן און ארויסטריטן אויפן פלאץ אנטקעגן תל אביב'ער מוזיי, וואס האט נאכן זיבעטן אקטאבער באקומען דעם נאמען פלאץ פון די פארכאפטע. מיר זענען דא מיט יצחק הארן, זיינע זין איתן און יאיר, ישראלים מיט ארגענטינער בירגערשאפט, זענען צווישן די פארכאפטע. יצחק, צו קענט איר אונז, זייט אזוי גוט, דערציילן אביסל וועגן זיך, פון וואנען שטאמט די משפחה, ווי לאנג איר זענט שוין אין לאנד? מיר זענען געקומען פון ארגענטינע. יעדער, איך האב דריי זין און יעדער איינער איז געקומען פאר זיך. איך בין געקומען אין אוגוסט 2000, יאיר איז געקומען פארדעם מיט א גרופע פון דער חלוצישע באוועגונג פון הבונים דרור. יאיר איז מיט זיינע חברים זענען אנגעקומען קיין נתיב הל"ה, לעבן ירושלים, אין עמק האלה, און איתן איז געקומען מיטן תוכנית נעלה, וואס איז א ספעציעלע תוכנית וואס יונגע קינדער קומען פארענדיגן די לימודים דא אין ישראל, און ער איז געבליבן. ער וואוינט אין כפר סבא, און ווען עס איז געווען די שווארצע שבת איז ער געפארן צו זיין ברודער אין ניר עוז אין קיבוץ, ווייל ס'איז געווען שמחת תורה, יום טוב, און דארטן האט מען זיי פארכאפט. איז ווען איז טאקע געווען אייער לעצטער קאנטאקט מיט איתן און מיט יאיר'ן? מיט יאיר האבן מיר א ספעציעלע רוטין אז מיר לעבן ביידע שוין אסאך יארן אין עוטף עזה לעבן עזה, אז ווייסן מיר אז ווען ס'זענען דא די אזעקות, די סירענאט און די בומים, ערשטנס האבן מיר געמיינט אז ס'איז נאכאמאל מיט די טייערע שכנים, האב איך אים געשריבן אז דו ביסט אריינגעגאנגען אין ממ"ד, האט ער מיר געזאגט, איציק דו ווערסט שוין עלטער, האסט שוין פארגעסן אז אונזער קיבוץ איז כל כך, איז אזוי נאענט צו פון גרעניץ, אז די ראקעטן גייען ארויף, גייען אריבער. טשאו טשאו, תשמור על עצמך, איצח, דאס איז געווען א פערטל צו זיבן אינדערפרי, און דאס איז דאס לעצטע וואס איך האב געוואוסט פון יאיר. צומארגנס האב מען שוין געזען אין די טעלעוויזיע די פילמען פון דער חאמאס וואס זיי פארכאפן די מענטשן, איך האב געטראכט פאר זיך, א אומגליק די משפחות וואס זעען ווי די טעראריסטן פארכאפן זייער משפחה. 12 אזייגער האב איך געקענט שוין רעדן מיט עמיצער פון ניר עוז, האט ער מיר געזאגט אז יאיר איז נישטא און איתן איז געקומען און זיי זענען נישטא, מען געפינט זיי נישט. זיי זענען אויכעט נישט צווישן די קערפער וואס זענען וואס מען האט געהרגעט אין קיבוץ, האבן מיר אנגעהויבן צו זוכן אין די שפיטאלן, אין די פאליציי, זענען נישט געווען אין דארטן זענען זיי נישט געווען, האבן מיר געוואוסט אז מען האט זיי געכאפט קיין קיין גאזא, אבער ביז די ארמעי איז געקומען און האט אונז געזאגט זענען אריבער אפשר דריי וואכן, און ערשטנס זענען זיי געווען אלס נעדרים, אבער דערנאך נאך אפאר אויכעט דריי וואכן האט מען אונז געזאגט פון דער ארמעי אז זיי זענען פארכאפט. ווען די ערשטע באפרייטע זענען ארויסגעגאנגען, וואס זענען געווען דרייצן פרויען מיט קינדער, 12 זענען געווען פון ניר עוז, האבן מיר זיי האבן אונז געזאגט אז זיי זענען נישט פארוואונדעט, זיי זענען גוט, אבער דאס איז שוין אן אלטע אן אלטע בשורה. אבער ס'הייסט מענטשן האבן זיי יא געטראפן יא יא זענען געווען מיט זיי אין די טונעלן, יא יא יא. איינע האט מיך אפילו דערציילט אז יאיר האט איר געהאלפן צו גיין אין די אין די טונעלן. יא, און עס זענען אין דער אמת'ן שוין אריבער גאנצע הונדערט טעג, און אייערע נאענטע זענען נאכנישט אינדערהיים. איך קען זיך נישט פארשטעלן וואס פאר א געפילן אזא מצב רופט ארויס. צו קענט איר אפשר דערציילן אביסל מער ווי אזוי עס האבן אויסגעזען די לעצטע דריי חדשים פאר די משפחות פון די פארכאפטע? מיט וואס פארנעמט זיך דער פארום פון די משפחות? איך בין א געראטעוועטער פון דער אטענטאט אין בנין פון דער קהילה אין ארגענטינע אין בוענאס איירעס. און נאכדעם האב איך געזאגט, שוין, איך בין שוין אלץ אריבער, וואס קען שוין געשען? ס'איז זייער שווער, קיינער גרייט דיך נישט צו צו אזא מין סיטואציע, נישט וואס דו האסט געלערנט, נישט וואס דו האסט איבערגעלעבט, גארנישט. דער פארום פון די משפחות איז א וויכטיגער פלאץ, מיר זענען אלע צוזאמען און זיי העלפן אונז. און זיי ארבעטן מיט אונז אלע קאמפיינען פאר דער פרעסע און פאר דער רעגירונג און דאן די פרעמדע רעגירונגען. איצט רעדט מען וועגן אפשר ווען זיי באקומען רעצעפטן וואס העלפן, און איך האב געזאגט אין א זיצונג וואס מיר האבן געהאט, נאך הונדערט טעג, ערשטנס זענען אלע קראנק, הונדערט טעג מען זעט נישט די זון, מען זעט נישט די, גאט ווייסט וואס זיי עסן, וואס זיי טרינקען, איז אפילו וואס עס זענען נישט רעצעפטן וואס העלפן דאס לעבן פארהאלטן, דער וואס האט נישט גענומען זיינע רעצעפטן הונדערט טעג איז אויכעט קראנק. יצחק, צו איז דא א געוויסער מעסאזש וואס איז אייך ספעציעל וויכטיג איבערצוגעבן די צוקוקער אין ישראל און אין אויסלאנד? ווי אזוי קענען פשוט'ע מענטשן פון ארום דער וועלט אונטערשטיצן דעם קאמף פון די משפחות פאר דער באפרייאונג פון זייערע קרובים? ערשטנס איז זייער וויכטיג אז אויף דער גאנצער וועלט זאל די טעמע זיין אויפן סדר היום, ווייל מיט דער צייט די מענטשן טיילן צו פארגעסן. צווייטנס, עס זאלן זיין מאניפעסטאציעס אין אלע אין אלע לענדער, אבער נישט בלויז פון די אידישע קהילה, ווייל אויב נישט זעהט עס אויס אז עס איז א פראבלעם פון די אידן, און דאס איז א פראבלעם פון דער גאנצער וועלט. און אויכעט דרוקן די רעגירונגען, יעדער איינער קען, א סענאטאר, א קאנגרעסמאן, א מיניסטער, אפילו דער פרעזידענט. זאלן בעטן, זאלן דרוקן, זאלן בעטן, זאלן דרוקן, זאלן דרוקן, קאטאר וואס איז דער, דא איז דער מחותן פון די חתונה, מען רעדט וועגן אפשר וועט מען ארויסנעמען די פרויען מיט די קינדער און מיט די קראנקע, נאכאמאל, נאך הונדערט טעג אין די טונעלן, אלע זענען קראנק, איצט דארפן זיי אלע, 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 אלע ארויסגיין, ווייל די צייט שפילט קעגן זיי. אז מען דארף זיי באפרייען איצט, איצט, איצט. איז א הארציגן דאנק אייך יצחק, איך האף און איך פאדער, גלייך מיט מיליאנען אנדערע, מען זאל וואס גיכער בשלום אהיימברענגען איתן, יאיר און אלע אנדערע פארכאפטע, און די שרעקליכע בלוט-באד אין וועלכער מיר געפינען זיך זאל זיך בקרוב ענדיגן.